few moments later. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kembali lagi bersama saya AA Doni Channel. Di kesempatan video kali ini saya ingin berbagi 5 video transisi sound effect yang sering digunakan oleh para YouTuber. Nah, sebelum kamu menonton video ini, alangkah baiknya kalian mensubscribe video ini, like, komen, dan share ya teman-teman. Terima kasih, semoga bermanfaat.